Umbutho wesisa iKhoisan feeding scheme nonikezela ngeziqhuma zokutya kwingingqi zaseUpington kwiphondo laseMntla Koloni uthi unethemba lokuqhubela phambili nokunceda iintsapho ezingathathintweni. Susela oko kwaqala inkqubo yokumiswa kweentshukumo kweli lombutho unikezela ngeziqhuma zokutya ezingaphaya kwewaka. Susela oko kwamiswa intshukumo kweli, umbutho wesisa iKhoisan feeding scheme unikezele ngeziqhuma zokutya kwiintsapho ezingathathintweni kwingingqi ezingqonge eUpington eMntla Koloni. Uthi wonwabile kokuba okukutya kuza kanye xa engenanto yokubeka etafileni. Uthi le ngingqi ithwaxa kanobomu yindlala kwaye isisonga siza kumnceda namhlanje nangomso. Lo mbutho utyisa abantu abafikelela ku400 ngemini, kubanye abantu ukukutya kukuphela kwesidlo sabo semini. Never in our history we've been locked down. We were a people self-sustainable. When we went out to the field to get some wood, to make something for us, but now with the restrictions, we can go nowhere. We want to applaud our sponsors and donors who donate to us more than 20,000 bread to supply to our people around every township in Upington. Lo mbutho unethemba kuyekudala izinto za kubuyela esiqhelweni kweli.